ɛzizen a tamurt-iw. Acimi werraɣ wudem-im, a yemma ɛzizen a tamurt-iw? Acimi werraɣ wudem-im? Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Tura tagecrirt ulwa, tura tagecrirt ulwa, fell-am ɣellin warraw-im. Mazal, mazal, fell-am ɣellin warraw-im. Ya tasumert am neḥku, i iɛeddan i d-irennun. A tasumert am neḥku, i iɛeddan i d-irennun. Lmus igezzem yettazu, ay ferq aglim ɣef uksum. Lmus igezzem yettazu, ay ferq aglim ɣef uksum. Ur nsusem ur nebri i wawal, ur nsusem ur nebri i wawal. Ad ncfu xas ma yella ttun. Bɣan neɣ ur bɣin, ad d-nini awal-nneɣ. Bɣan neɣ ur bɣin, ad d-nini awal-nneɣ. Ma yella truḥ akka, ma yella truḥ akka, ad nebnu ṣṣur gar-aneɣ. Ad nebnu, ad nebnu, ad nebnu ṣṣur gar-aneɣ. Ṭṭseɣ Rebbi ur yeṭṭis, deg igenni ufigeɣ am ufrux. Ṭṭseɣ Rebbi ur yeṭṭis, deg igenni ufigeɣ am ufrux. Nudaɣ-d adrar d sswaḥel, ẓriɣ laqruḥ d lfuruḥ. Nudaɣ-d adrar d sswaḥel, ẓriɣ laqruḥ d lfuruḥ. D ilemẓiyen ufiɣ caben, d ilemẓiyen ufiɣ caben, qqim nedduri nelluḥ. Kunwi akk i ɣ-d-ittwalin akka lawan-a, i d-ittwalin tiliẓri aneggaru-a, ad wen-d-iniɣ azul, wa nsuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen i tuɣ tuɣem tannumi, leɛwayed n tmurt-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-nettemlil dima yid-wen, i wakken ad wen-d-nessiweḍ leqdicat idelsanen yemxalafen, leqdicat icudden ɣer leɛwayed-nneɣ, icudden ɣer lejdud-nneɣ, icudden ɣer teqbaylit-nneɣ, icudden ɣer wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ass-agi-nni nerza-d ɣer taddart n Teslent, taɣiwant n Yiɣrem, i wakken ad wen-d-nessiweḍ leqdic i d-thegga tdukla tadelsant Tafrara, yakk d lɛuqal n taddart, d lɛuqal n taddart-agi-nni. Akka ara d-iniɣ, leqdic umi semman Tirbuyin Uweǧǧeb. Tirbuyin Uweǧǧeb, ahat aṭas ur ssinen d acu i d awal uweǧǧeb. Ilmend n leqdic-agi-nni, ad neɛreḍ ad d-nawi awal neɣ ameslay ɣef uweǧǧeb, ɣef amek i t-xeddmen, d acu i d lmeɛna-s, d acu i d iẓuran i yesɛa ɣer zik, d acu i d, daɣen ad d-iniɣ ahat lejdud-nneɣ amek i t-id-xeddmen, neɣ ad d-nemmeslay daɣen ɣef lɛada-agi-nni yemxalafen ahat si temnaḍt ɣer tayeḍ, lɛada daɣen ahat ad d-iniɣ gar leqlil kan, neɣ gar qlilet i d-qqimen, neɣ i d-teqqim ar tura, imi ahat dayen truḥ s waṭas. Qqimet-d yid-neɣ, aṭas inebgawen ad ilin yid-neɣ, alamma d wid i d-iheggan leqdic-agi-nni, yakk d lɛuqal n taddart, d yimɣaren n taddart-agi-nni. Qqimet-d yid-neɣ, ssarameɣ ad neddu d lxaṭer-nwen. Afus-ik deg ufus-inu, iyya nali d asawen. Abrid-nneɣ ar idurar, ad nẓer d acu i t-yuɣen. Afus-im deg ufus-inu, iyya nali d asawen. Abrid-nneɣ ar idurar, ad nwali d acu i t-yuɣen. Aẓar-ik d uẓar-inu, aẓar-ik d uẓar-inu, ad ten-dawi ma helken. iberkan. Aẓar-im d uẓar-inu, aẓar-im d uẓar-inu, dinna, dinna, dinna ay mcaraken, dinna, dinna, dinna ay mcaraken. Yid-neɣ akka tura lawan-a yiwet temɣart lbaraka, ahat nettat daɣen testfad i waṭas n leḥwayeǧ, ahat ad aɣ-d-tefk ula nettat ciṭuḥ n ccfawat-is. Tagi d Nna Werdiya, am d-nini azul fell-am. Azul, ɛeslama-nwen akkit. Lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ. Lɛeslama-nwen, ncallah s lbaraka akkit n taddart-agi, ad tawim lbaraka, ad tawim lxir. Ncallah. Yehdu Rebbi, a ṭṭayfa, ad tefkem leqder i yimeqqranen, ur ttaǧǧan ara taqbaylit-nni n zik-nni. Ilaq ad tili kan akken i teǧhed, aqbayli isem-is d aqbayli, mačči s yiles neɣ s cci. Ilaq ad yili s wul-is yeṣfa. Ay arrac i yeɣran, fket tameẓẓuɣt i lecyux-nwen, ad ɣren, mačči d ttrebga kan, d azeɛzeɛ kan a likul. Ay irgazen, ilaq ad tuɣalem lmendad i warrac-nwen, ad tettawḍem a likulat, d acu i xeddmen warraw-nwen, ur ttkalayet ara kan ɣef lecyux. A tiqcicin i yeɣran, tiqbayliyin, ad teṭṭfemt taqbaylit-nkent, ad teṭṭfemt ddin-nkent, ad tanfemt i yicekkuḥen-nkent, ur ten-tgezzmemt ara. Taqbaylit tecbeḥ s umzur, taqbaylit tecbeḥ s llebsa-s. Ayɣer i tenneḥcamemt s llebsa-nkent? Ayɣer i tenneḥcamemt s tmeslayt-nkent? Nekkni neqqar dagi deg taddart, baba. I tura ayɣer i teqqaremt i warraw-nkent, siwel-as i papa? Siwel-as i papa. Papa d aɣrum. Papa d aɣrum. Ilaq d baba. Baba, wagi d aqbayli. Neɣ ala? Akka, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, ssarameɣ tiɣri-m tewweḍ. Lameɛna ad d-nemmeslay kan ɣef leqdic n wass-agi-nni, neɣ tirbuyin i uweǧǧeb. Bɣiɣ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef uweǧǧeb zik d tura. D lfal, aweǧǧeb-agi d lfal zik-nni. Mi ara nweǧǧeb akka, nessufeɣ tirbuyin, après ad neffeɣ ad nekrez, ad neffeɣ ad nezreɛ, ad neffeɣ ad nelqeḍ azemmur, ad neffeɣ ad nexdem. Tayeg-nni ad d-tewwet lgerra. Hakkagi, ncallah, ad d-ifk Rebbi lxawa, ad d-ifk Rebbi zeddi. Cekkreɣ akkit merra i yigad i d-iqerrben ar dagini, i yigad i iqerrben ar tlufa-yagini, ncallah Rebbi. Yeɛni, ma nemmeslay-d kan ɣef uweǧǧeb, d acu i d aweǧǧeb, ahat kemmini akka tessneḍ, i tsutwin i d-iteddan tura? Ad d-nessufeɣ taynat, taɣerbalt, yaɣ azbib, yaɣ lkawkaw, yaɣ leḥlawat, yaɣ asmi-s winna, ṛṛemman, yaɣ kulci ad d-nessufeɣ ar berra. Ad nerwi, ad d-nessufeɣ arrac ad ṭṭfen taynat, ad ṭṭfen tasalelt, win ad t-izgaren, belli ad ḥefḍen tafulḥa, ad ḥefḍen lbaraka, ad ḥefḍen tagini. Ha-t-aya. Kemmini, ṛṛay-im akka tura, ma teẓreḍ, mazal ahat arrac n taddart, neɣ wid i d-ittenkaren akka tura, mazal ttheggin-d leqdic-agi-nni, labeɛda tameɣra n uweǧǧeb. Amek i tettwaliḍ kemmi leḥwayeǧ-agi, neɣ lecɣalat-agi? Wagini, tarbut-agi, nxeddem timecraḍ, nxeddem diɣen tarbut-agi-nni, ar Uɛetman, ar dagini, ar Sidi Ɛebjlil, ben nessufeɣ ad tsew lgerra, nessufeɣ ayen tiyuhwin, nekrez, ad neffeɣ nawi lberkukes, ad nawi akkit kulci. D wagi, d taqbaylit-nni. D acu daɣen i d leɛwayed, ahat mxalaf akka deg aweǧǧeb, d acu n leɛwayed i yellan zik txeddmemt-tt kunti s tlawin zik? Dagi deg taddart-agi teslen. Dagi nxeddem lberkukes. Ass n uweǧǧeb, ad nefk akk i tunṭicin i lǧiran, ad nefk akk i lɛibad, ad d-nessufeɣ ar dagi qedḥen ar lexla, ad netbeɛ aynat-nni, tayuga-nni, ad nefk akk i lǧiran, abiṣar d lberkukes, akkit acidluḥ. D wagi. D acu daɣen i d lɛadat i txeddmem? D aya. D aya i txeddmem? Timecreḍt-agi, d aya. D acu daɣen i tesɛim daɣen deg taddart i txeddmemt, mebla ma ad nettu akkit aweǧǧeb-agi-nni, lɛawayed nniḍen, ahat ayen icudden ɣer tɛacurt, neɣ ad tetteffɣem tesɛamt amkan anda tettruḥum? Nettruḥu ɣer zziyara, nettsufuɣ ssadiqa ɣer tɛacurt, nettsufuɣ ssadiqa, nettruḥu ɣer Daɣen, meslan-iyi-d daɣen akka dagi, ɛeggal n taddart-agi-nni, d akken yella yiwen umkan daɣen, mkul lḥedd tettruḥum ar ɣur-s, tettawim tirbuyin. Mesla-d ciṭuḥ ɣef leqdic-agi. Sidi Mḥend Uɛetman diɣen, mkul lḥedd, ad nawi akkit seksu, ad nawi wa d lqahwa, wa d lgaṭu, wa kul yiwen d acu ara d-yawi ar dinna, kul lḥedd ar lḥedd ad nruḥ ar dinna. S tlawin, ad cewqent, ad ɣennint, ad wagi. Kan mezyan. Tanemmirt s waṭas, am d-iniɣ akka ṣṣbeḥ tameqqrant, am d-iniɣ ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-im. Akka gini, nessaram daɣen tiɣri-inem tewweḍ, nessaram daɣen i leqdic-agi-nni mkul aseggas ad d-yettili. Mi d-nejmeɛ ma kukit ussam d lɛeslama-nwen akkit s tiṭ tameqqrant. Ula nekk daɣen nefreḥ, am d-iniɣ tanemmirt-im s waṭas, wa d issiɣzef Rebbi di leɛmer-im. Akka-gini tella-d Nawerdiya, teḥka-aɣ-d ciṭuḥ ɣef leqdicat i yettilin neɣ gar zik d tura, ɣef uweǧǧeb daɣen, leqdicat daɣen ixeddmen, neɣ leɛwayed i yellan ixeddment tlawin dagini deg taddart-agini n Teslent. Qqimet-d yid-neɣ, ad nawi ameslay daɣen d iɛeggalen n tdukli, yakk d imezdaɣ n taddart-agini, nessaram ad nili di lxaṭer-nwen. Nettkemmil dima deg inebgawen-nneɣ dagini deg taddart n Teslent, yid-neɣ akka ata yiwen umɣar lbaraka, wagini d Mass Uǧhani Dda Ɛisa, akka, ad k-d-nini azul wa ansuf yes-k. Azul amezwaru, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, ahla yes-wen, imi d-tusam ar taddart n Teslent, aql-aɣ nreḥḥeb yes-wen mliḥ, mliḥ. Nekni ass-agini d ass akken i s-id-nxeddem tirbutin-agini n seksu, nesɛa sin lemqamat deg useggas, deg ixef ar useggas nxeddem-it tigad-agini. Lweqt-nni uweǧǧeb, yiwet nxeddem-itt dinna, neqqar-as lemqam-nni Aɛetman, wagi nxeddem-as Sidi Ɛebdelǧlil. Mi nezwir dinna deg Uɛetman, dinna kina, après nessexlef s umkan-agini, neqqar-as Sidi Ɛebdelǧlil. Walakin zik-nni stufan akk medden, d ixeddamen merra akk kan tfellaḥt, nesɛa lweqt i nxeddem tirbutin-agini. Dihin ar Uɛetman ihna nxeddem-itt deg wass lḥedd, taddart akk taf tikkelt ad d-asen merra akk, meẓẓi meqqer, ferqen taddart, azgen yettawi-d ar din Uɛetman, azgen nniḍen n Larebɛa yettawi-d ar dagini ar Sidi Ɛebdelǧlil. Tellement ass-agi tura, imi iɛawed lweqt, ur wɛan ara akk medden, d ixeddamen merra akk deg berra, bac ad ibeṭṭel yiwwas uxeddam ad d-isuffeɣ tarbut ar dagini. Mumkin ad t-id-stixren deg lxedma, alors nextar-itt, nxeddem-itt d lǧemɛa. Hata wayen ara wen-d-iniɣ, ma wen-t-id-iniɣ après, ncallah. Tanemmirt s waṭas. Ma aweǧǧeb kan, meslay-aɣ-d ɣef wawal-agi aweǧǧeb, d acu i d lmeɛna-s, ɣer wacu i icudd? Aweǧǧeb-agi kan icudd ar tissit. Zik-nni, asmi nessufuɣ tirbutin ar dihin ar Uɛetman ihenna, mazal ur njemmeɛ ara tirbutin-nni dihin arma ččurent-d d aman. Umbeɛd sina dihin ar Larebɛa dihin akin, nettneqqil dihin ar dagi, kif kif. Aman yeɛni arma ugaren akkagini kina deg lweqt-nni. Hata wayen i yellan d lmuxalafa ɣef uweǧǧeb-agi. Tessed lqaɛa, umbeɛd s umenzu leḥlal, tteffɣen lɛibad kerrzen. Nxeddem timecreḍt, ass umenzu ayen atan leḥlal. Ass umenzu leḥlal, ad xedmen aberraḥ deg taddart, lɛeqqal, ad nexdem tacemlit, yiwen ur itteffeɣ akkin akkagini kina, arma nexdem akk timecreḍt-nni, mi ara tt-npartaji, tameddit, yal yiwen yawi lḥeqq-is, ameɣbun yewwi, win yesɛan yewwi, nesdukul akkit imeɣban, igad yesɛan, umbeɛd azekka-nni, imawlan n tyugwin ad ffɣen akk ad kerzen deg lemluk-nsen. Hata wayen i yellan ad k-t-id-nniɣ. Lhan s waṭas. Dda Ɛisa, acḥal deg leɛmer-ik keččini? Nekkini tura sɛiɣ 77 sna deg leɛmer. Allah ibarek, ad issiɣzef Rebbi di leɛmer-ik. Ahat tudert kan gar zik d tura temxalaf. Tudert, umbeɛd ad k-tt-id-iniɣ deg usefru-agi nekkini. Meslay-aɣ-d kan ɣef tudert n zik d tura, d acu yellan d amgarad, amek i teẓẓareḍ kečči lecɣal? Aṭas i ẓerreɣ lecɣal. Ittusemma tamɛict-nni nettɛic akken zik-nni nekkni. Nettɛic deg la nature, ayen i d-teggar tfellaḥt akken neɣ kan merra akkit, nekkni d lɛib ad yawi yiwen lḥila ar inat ad d-iqḍu, ar inat ar lmexzen ad d-yawi nneɛma. Ma ixuṣ akk yagi kan yiwen, ur ittruḥu wala ittceggiɛ aẓawali, ittsetḥi ad ibeggen udem-is, yesɛa lqaɛa, yesɛa tamurt. Alors, annect-agi kan nettɛic-it akk tmurt-agi. Nxeddem irden, nxeddem timẓin, nxeddem ibawen, nxeddem zzit, zzit-agi kan atan ila ar ass-agi kan, ma yenkeẓ. Mačči am zik-nni teffeɣ lḥala-ines. Meslay, tenniḍ-d sɛiɣ asefru, akka-gini. Ini-aɣ-t-id kan tura, i wakken ad yessan nekfu, i wakken ad nsekfu yessawal. Ayen yeɛnan tamɛict n tura. Neɣ ṣṣangu yusa-d s lqewwa. Netta iɛum-d akk timura. Yewwi-d lehlak i tzemrin. Anda la-tt temɛict-nni n zik-nni? Irden akk d temẓin, Rnan-d iḥbuben gar-asen. Icbuyla ččuren d zzit, ṭṭfen tiɣemmar, rran lhib i uxxam, ḍeggren-d lhemm ar berra. Tura cebbḥen-d i tqerɛet n ṣṣung am teslit, sufell lbifi i d-teqqim, tacekkart n ssmid sufell ukersi, ikcem-d lehlak tiɣerɣert iceṭṭeḥ, deg twaculin yebda yetteqqes, ur yezmir ḥedd ad t-issufeɣ, mi tesla tzemmurt tettru ur tezmir ad d-truḥ. Tanemmirt. Ad k-yeɛfu Rebbi, akka ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik. Wagi d asefru kan i ɣ-d-iwi Dda Ɛisa ɣef tudert gar zik d tura, d ṣṣeḥ d tin yemxalafen. Qqimet yid-neɣ, mazal ad nawi ameslay akk d imɣaren n lbaraka akkagi-nni, wakken ad nemmeslay daɣen aṭas ɣef tudert gar zik d tura, ɣef uweǧǧeb gar zik d tura. Qqimet-d yid-neɣ. Rqiq-as, rqiq-as, tammast-im rqiq-as, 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 zzat mafrux n ṭawas. Rqiq-as, rqiq-as, tammast-im rqiq-as, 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 zzat mafrux n ṭawas. Rgigi, rgigi, s tuyat-ik rgigi, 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 kid cceḍḥ ilemẓi. Rgigi, rgigi, s tuyat-ik rgigi, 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 refd ifassen-ik s igenni. Refd-it, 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 refd ifassen-ik s igenni. Refd-it, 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 refd ifassen-ik s igenni. Azul fell-awen tikkelt nniḍen, yid-neɣ akka tura nnayeb uselway n tdukla-agi-nni Tafrara, wagi-nni d Mass Tigrin Yasin, ad s-iniɣ azul, wansuf yes-k. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ. Tanemmirt s waṭas. Muqbel kan ad nebdu ameslay, ahalt d awal kan ara yi-d-tiniḍ ɣef tdukla-agi n dayla-nwen, awq i tt-id-txelqem akkagi-nni, d wacu leqdicat i txeddem? L'association Tafrara, taddart n Teslent, tekker-iyi-d 2016. Nxeddem les activités culturelles, les activités scientifiques. En même temps, drus-agi kan mi ndémarré akka les activités timecṭuḥin, nexdem waḥed xemsa neɣ setta les activités, aql-aɣ nettkemmil ar zdat, ncallah. Ncallah. Ma yella kan nuɣal-d ɣef leqdic wass-agi-nni, ahalt ad d-iniɣ neɣ ad d-mmeslayeɣ, ad d-iniɣ amek i d-illa uheggi n leqdic-agi-nni, tirbuyin uweǧǧeb, akkagi. Leqdic-agi i d-yeḍran ass-agi, d ayen i txeddem taddart-nneɣ mkul aseggas. Yal mi ara yekcem leḥlal, nxeddem-itt. D'habitude, nxeddem-itt larebɛa, d lḥedd d larebɛa. Tura ɛawed aseggas-agi nxeddem lǧemɛa, nerna lǧemɛa nniḍen. Tagi d taddart, nettemsefham taddart akk, tettili-d uberraḥ, ad nejmeɛ deg taddart-nneɣ. Ad d-nini i lɣaci, atan kunku tella terbuyin. I wass flan, lɛibad ad d-heggan akk tirbuyin-nsen. Nekkni, en même temps aseggas-agi-nni, ḍeggren-aɣ-tt-id leɛqel i nekkni, nnan-ak ad txedmem kunwi s l'association. Ad nxedem akka, nexdem-itt, nfici-d, nexdem-itt i umenzu n leḥlal. Aɛiwen, ahat menhu ken-iɛawnen deg leqdic-agi-nni, ahat tella, ad d-iniɣ, la piscine, akka, la commune n Yiɣrem. Nkumaṣi drus-agi kan mi nkumaṣi s l'association. Bon, tɛawen-aɣ la mairie n Yiɣrem cwiya, tɛawen-aɣ s waṭas, tɛawen-aɣ le comité de village n taddart-nneɣ. En même temps d les jeunes akk i taddart Teslent. D awal kan daɣen, ɣef neqqim dima deg tdukla-agi n dayla-nwen, ahat mazal tettheggim leqdicat ɣer zdat? Mazal, ncallah, ad tura nexdem le programme useggas-agi f tikkelt, d acu les activités akk i ara nexdem, nhegga-tent akkit. Ncallah, ad ɣ-iṣuḍ Rebbi ɣer lmerɣub-nneɣ, ad tent-nexdem akk les activités-agi f tikkelt. Tanemmirt s waṭas, ad k-nɛafu d igerrzen, ncallah, ɣer zdat. Akkagi, illa-d nnayeb uselway n tdukla-agi-nni. Qqimet-d yid-neɣ d inebgawen nniḍen, i wakken ad d-nawi aṭas awal ɣef leqdic n wass-agi-nni. Yid-neɣ akka daɣen yiwen uɛeggal n tdukla-agi Tafrara, wagi d Mass Meǧqun Ɛezdin, ad k-d-nini azul fell-ak. Azul, lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, ula d kunwi d taddart-nwen. Nefṛeḥ imi d-tusam tqeblem leɛraḍa-nneɣ, ula d kunwi mreḥba yes-wen. Tanemmirt s waṭas, sɛalt leqdic-agi n wass-agi-nni, amek i d-illa uheggi-ines? Illa uheggi-ines, nɛetteb ciṭuḥ, mi drus-agi mi d-tlul l'association Tafrara taddart Teslent, mi les activités-ines, ayen i nebɣa ad t-nexdem, meqqer. Walakin aql-aɣ nruḥ lḥaǧa lqedma s lqedma, alma newweḍ ar wayen i nebɣa, ncallah. Avec le comité de village Tasent, Tasent meɛruf s tarix-is, meɛruf s yergazen-is. Iǧǧa s wifyar a zuxxeɣ yes, zuxxeɣ yes-wen diɣen, kunwi d-yerzan fell-aneɣ, ur ɣ-tettum ara. Mazal les activités nniḍen, aṭas i nesɛa, mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata. Ncallah ur ifak ala lxir deg taddart, ncallah nekkni njemmeɛ imdanen, ur nferreq ara imdanen. Ayen i ɣ-ǧǧan lejdud-nneɣ, ɣlay ɣur-neɣ d igerrujen, ma nerna nḍegger wigi ur d-iqqim ara. Ma j'espère, ncallah, d acu i ssarameɣ, les jeunes-agi, akken nxeddem akka, nesɛa l'association sportive ad taktivi, l'association sociale ad texdem ixeddim-is, le comité de village n taddart-nneɣ, Allah ibarek, ma ca Allah, ttɛawanen-aɣ, nettemɛawan, les activités. Ayen ẓẓayen fell-asen, fessus fell-aneɣ, afus deg ufus, les traditions-nneɣ neḥwaǧ-it. Ulac wi yugin yemma-s, nebɣa ula nekkni yemma-tneɣ. Voilà, d taqbaylit i d yemma-tneɣ, tanemmirt. Taqbaylit-nneɣ d yemma-k i d yemma, d yemma seg wayeḍ, ɛṭikum ṣṣaḥa, mi tqeblem leɛraḍa-nneɣ, nzuxx yes-wen imi d-tusam, ncallah mačči la première neɣ la dernière fois, à chaque fois, axxam d axxam-nwen, taddart d taddart-nwen, ayen tcerhem ula nekkni aql-aɣ ɣur-wen. Tanemmirt s waṭas, afud igerrzen, ncallah ɣer zdat. Akkagi, illa-d yiwen uɛeggal n tdukla-agi n dayla-nneɣ. Qqimet-d yid-neɣ d inebgawen nniḍen, i wakken ad d-nawi akid-nneɣ kan ameslay s waṭas ɣef leqdic n wass-agi. Timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tesdukel lfuruḥ-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Ass-a d lɛid n trusi, timecreḍt iweǧǧiben, si ssuq d nebda tikli, nehṛ-as icewwiqen. Ass-a d lɛid n trusi, timecreḍt iweǧǧiben, si ssuq d nebda tikli, nehṛ-as icewwiqen. Lferḥ tzad isnerni, ala, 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 tameɣra s iḍebbalen. Ala, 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 timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tesdukel lfuruḥ-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Timezlit-is deg uzaɣar, ifassen rsen di twizi, timura rsent tseqqar, lehwa tebda tesmiqi. Timezlit-is deg uzaɣar, ifassen rsen di twizi, timura rsent tseqqar, lehwa tebda tesmiqi. Ahat swit ay anẓar, ala, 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 di ḥertad mi ttili. Ala, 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 timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tesdukel lfuruḥ-nneɣ. Timecreḍt, timecreḍt, tella di leɛwayed. Azul fell-awen tikkelt nniḍen, dima nettkemmil deg inebgawen-nneɣ akked imɣaren n lbaraka i d-nufa akka dagi deg taddart-agi n Teslent. Wagini d Dda Akli, ad k-d-nini azul fell-ak. Nɛam, ad k-iɛuzz Rebbi, lɛeslama-k ula d kečč. Anef, tanemmirt-ik. Dda Akli, acḥal deg leɛmer-ik? 85. Allah ibarek. Ahat kečč akka tesɛiḍ tirmi meqqren, taǧriba meqqren deg ddunit. Ma nwa-d kan awal ahat ɣef uweǧǧeb, gar zik d tura, d acu d lxilaf i yellan? Tura, lxilaf i yellan, aweǧǧeb zik sɛan akk medden tiyugin n yezgaren, ulac atraktur, alors d tiyugin i ikerrzen, sɛan lufaq asmi ara weǧben, ad ssufɣen tirbutin akka i k-d-yenna, ar lemqam-agi, d wihin Uɛetman, azekka-nni ad d-kkren, ad ssufɣen akk tiyugin ad weǧben. Alors, Sidi Rebbi, ad d-teffeɣ terbutin ar da neɣ ar Uɛetman, ad qqimen waman, wellah ar ttarwli regglen-d iɣeẓrawen, aḥeqq Rebbi, ad d-tiniḍ d lebḥer. Yeɛni, sɛan nniya at zik, sɛan ṣṣeḥ, sduklen luma, imɣaren n zik, sduklen luma, sduklen ṭṭabayeɛ, sduklen leɛqel. Alors, llan deg yiwen n nniḍam, ur ttcetkin ar lḥukuma, ur ttruḥun ad ṭelben neɣ ad d-awin, neɣ ad, jamais, kullec lufeq n taddart, sɛun yeɛni nniḍam, mi ara nejmaɛen ar kra n lḥaǧa, xeddmen-tt s lufeq. Ma texḍiḍ, tezmer taddart ad k-texṭi. Mi ma xeṭṭan-k diɣen ar ɣur-sen nutni, mačči n lxeṭṭiya. Ma tefkiḍ duru neɣ 2 duru neɣ tsemma, d ayen, yeɛni, Mi akken teṭṭiḥeḍ s yiman-ik. D aya. Wanag akka aweǧǧeb-agi-nni, kul leḥlal ad tberreḥ taddart, ad d-ssufɣen akk tiṛebbutin akk ara ceggɛen ar tudrin, ar udwar, f tikkelt. Ar Iɣil, ar Tiɣilt, Sellam, merra ar Tzaɣart, At Ɛmer Uzgen. Ttasen-d lɣaci, ḥeddren deg unejmuɛ-agi-nni. Alors, yettak-d Rebbi liqbal i lɛibad. Usan-d yeɛni deg yiwen uyennat, d win i iṛebban lweqt. Almi i ken-id-yekka Rebbi, i ken-id-yegg akka Sidi Rebbi, s leqraya-nwen, s lefhama-nwen, d win ṭṭerbiya-nni. Alors, ṭṭerbiya tura tɛawed, ilaq ad tt-id-rren tinna. Ilaq ad tefk tjaddit-nneɣ, ad tefk wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ma nemmeslay-d kan, imi d-qqar kečči, ass umezwaru n leḥlal, ad ffɣen, ad gerzen. Mazal tura la tyugwin kerzen ar tura, neɣ dayen ahat negrent? Tura zemreɣ ad k-d-iniɣ, yusa-d wayen i iɣelben lweqt-nni. Acuɣer? C'est-à-dire izgaren laqen i lɛibad. Mi tura ṭṭabiɛa tefreq. Acuɣer? Zik yiwen lɛebd ittekmanday axxam. Tamɣart d umɣar yiwen ur yezmir ad d-ihḍer. Akk sɛun dderya mi ɛejb-asen, ruḥen ar Marikan neɣ ar Rus uɣalen, ur yezmir ad ixḍu ṭṭaɛa n baba-s neɣ ṭṭaɛa n yemma-s. Alors tura, tesma ṭṭabayeɛ ferqent. Lɛibad ma d-ikker yiwen meẓẓi yeɣra, yeẓra ayen i yellan mačči am ṭṭabiɛa n zik, alors tesma tɛawed yeɛni tmusni. Tɛawed tmusni. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ dayen, tayerza-nni ǧǧan-tt, beddlen lɛeqliya akka. Tura tayerza, ǧǧan-tt s wacu i tt-ǧǧan. Yusa-d lweqt i tt-iɣelben. Acuɣer? Ur zmiren ad aɣen medden tayuga n yezgaren n 20 milyun, n 30 milyun. Ur zmiren ara ad, win yesɛan lqaɛa, yesɛa mtal ccher, cehrayen, ur yezmir ara diɣen ad yaf, ad yaǧu s wayen ara yekrez akk. Ur yettaf ara diɣen axeddam ara s-ixedmen deg tyerza-nni. Alors teqqim imir-nni ṭṭabiɛa txuṣ deg lɛeqliya deg way iɛeddan. Imɣaren fukken ur zmiren ara. Imecṭuḥen ṭṭabiɛa-nsen tɛawed, xaṭer amecṭuḥ, ad s-d-tiniḍ akini, kunwi tura, lḥala-nwen zik-nni, tettlusem arkasen, nniɣ-as yemmi, nniɣ-as ɛuhdeɣ-k s Rebbi, ar lsiɣ tabernust ccher ar weɛrur-iw, iḍarren ḥafi. Akka, yeɛni, ddunit gar zik tura temxalaf. Alḥemdullah. D acu i d-yessawḍen lweqt-nni, almi i d-yewweḍ lweqt-agi tura, alḥemdullah, ya lxir yugar. Alḥemdullah, yeɛni, awer tt-ibeddel Rebbi fell-awen. Ndeɛɛu, aql-aɣ ndeɛɛu ar tura ɣer Rebbi, neqqar-as a Rebbi ur tt-ttbeddil ara f lǧil-agi. Ɣas nutni ur d-fhimen ara, ur d-slin ara, mi kečč teẓriḍ tesliḍ. Yeɛni ahat kan, wakken kan ad nfak awal, mi tiɣimit yid-k ɛzizet, ahat kan d awal neɣ d tiɣri ara d-tefkeḍ i tsutwin-agi neɣ i lǧil-agi ajdid, i wakken ahat ad iṭṭef deg leɛwayed, ad iṭṭef deg wayen i ɣ-d-ǧǧan, d wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Tura nekkini, ayen ara k-d-iniɣ, qqareɣ-t i warraw-iw. C'est-à-dire, lǧil-agi-nni, diɣenna ula d imawlan ilaq ad ṛebbin cwiṭ arraw-nsen. Tura, ɛla kulli ḥal, ma ttserriḥeḍ kan i mmi-k ur s-teskanayeḍ ara, ur s-theddreḍ ara, yettaṭṭaf-d kan ayen d-yewwi deg berra. Ma yewwi-d ayen lɛali, yewwi-t-id, ma yewwi-d ayen ixuṣ, ixuṣ. Alors, nekkni netturebba-d Leqbayel, tturebban-d f lḥerma, d tamezwarut, tturebban-d f leḥya. Xaṭer aqcic ma yettsetḥi, neɣ taqcict, ur yezmir ara ad izad, neɣ ad ittuɛeddi, neɣ ad issexṣer. Alors, d ṭṭerbiya n warraw-nneɣ, ilaq lɛebd ad iṛebbi arraw-is s wawal lɛali, s wawal azedgan, s wawal ur nessexṣar ara, s wawal ur nettɛeddim ara, ur nessefsad ara, ur nqebbeḥ ara. Ṣbaḥ lxir, lɛeslama, anɛam, hada ma kan. Ameqqran ur yettak ara i umecṭuḥ ayen ixesren. Ur s-yeqqar ara ayen n diri. Xaṭer amecṭuḥ, ma tenniḍ-as ayen n diri, tsemma thujreḍ Rebbi subḥanu. Thujreḍ Rebbi, amecṭuḥ ur yeẓri wara. Ma tenniḍ-as xdem lḥaǧa-agi diri-tt, neɣ netta ur yeẓri wara, ixdem-itt ddnub d agla-k. Tura nekkni lumma-nneɣ Lezzayer, yeɛni akk Iǧazayriyen, akkit. Ilaq ad uɣalen ar ubrid ar ṭṭaɛa n lejdud-nsen. Taqbaylit tuɛer, mačči d awal n teqbaylit kan. Nekk d aqbayli, nekk d amaziɣ. Atan d amaziɣ. Mi ssken-d ṭṭaɛa-inek d acu-tt. Ssken-d lɛabada-inek d acu-tt. Ssken-d tirrugza-k d acu-tt. Irgazen n zik-nni n dagi, n taddart-agi. Irgazen n taddart-agi. Ḥeqq Rebbi ur d-ttasen deg ccerq ar dagi-nni, ttawin syagi, ttawin lmatal, ttawin ṭṭerbiya, ttawin ayen iṣelḥen. Tura lɛibad, tsemma aɣrum yuɛer ɛla kulli ḥal. Ad ten-id-ihdu Rebbi lxir, ihdu-yaɣ-d akk a mmi. Ncallah, ajmaɛin. Nekkini d acu, lukan mačči d annect-nni, ur tetteffeɣ ara Fransa. D ṭṭerbiya-nni i tt-issufɣen. Irgazen n yimar-nni, ad irfed tamekḥelt lfuca ad iruḥ. Ad iwet alma yeɣli deg umṭiq-is, ma akya mazal ulac-as akarṭuc, ad t-iwet ar lqaɛa, ad tt-yerẓ, ad s-yini wallah ur ttewwin akka. Tanemmirt-ik s waṭas, akka ad iṛḥem Ṛebbi wid yemmuten, i wakken ad nidir nekkni akka gis-nni. Dda Akli, ad d-yesɣezf Ṛebbi di leɛmer-ik. Tanemmirt s waṭas ɣef wayen akk i ɣ-d-tenniḍ. Ncallah ajmaɛin. Ajmaɛin. Ncallah, d ayen i d-yewwin ccafuɛa, d ayen i d-yefkan ṛṛeḥma, wass-agi, i lumma merra ɣef tikkelt akk. Ur neqqar ara d Amarikani neɣ d Afransi neɣ i lumma n ddunit akk. Ncallah, d ayen i nessaram ula d nekkni. Akka, yella-d yid-neɣ Dda Akli, qqimet-d yid-neɣ, d ayen nefka-yaɣ-d ccfawat-is gar zik d tura. Amgarad neɣ lxilaf i yellan gar uweǧǧeb d tura, akked tgerza gar zik d tura, amek tella, u anda d-teggra ass-agi-nni. Qqimet-d yid-neɣ, leqdic mazal yettkemmil dima dagi deg taddart n Teslent, yakk d inebgawen nniḍen. Azul fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt tis snat. Yid-neɣ daɣen yiwen uɛeggal neɣ yiwen umezdaɣ dagi n taddart-agi n Teslent, wagi d Dda Beẓẓa, akken azul fell-ak. Akka. Ɛeslama diɣ kunwi, mreḥba yes-wen, nefreḥ imi d-tusam ɛla kulli ḥal ar ɣur-neɣ, ar taddart n Teslent. Aql-aɣ nexdem lficṭa, tirbutin, nxeddem kul seggas akkagi i umenzu n leḥlal, deg lehna, nettweǧǧib, ay iɛeddan s yezgaren, tura s yitrakturen. Xaṭer tuqeddem lḥal. D ṣṣeḥ, tbeddel. Meslay-aɣ-d kan cwiya ɣef leqdic, amek i d-yella uheggi-ines? Aheggi-ines, mi ara qrib ad yekcem leḥlal, lmital, ass n 25 deg ccher ṛumi, octobre. Octobre-agi, alors, nexdem ayen-agi, tirbutin-agi, nxeddem din akkin, neqqaren-as Sidi Mḥend Uɛetman. Zik nxeddem d lḥedd, mer netta d lḥedd i ttɣiman medden. Après, nxeddem ar dinna, sina ad nuɣal ar dagi d larebɛa i nxeddem. Tura, ɛla kulli ḥal, tɛawed lḥala, tusmi, tura ttɣiman lɛibad lǧemɛa d ssebt. Alors, nerra-tt akkenni, ɛla ḥsab lɣaci, deg warrac, bac ad ferḥen akkit, taddart, ɛla kulli ḥal, meqqret, Allah ibarek, ffɣen akkit, mi asmi ara yili winat akkagi, ttbita akkagi. Alors, kra n wanda i yella, deg Uqbu, deg Zuɣar, ttasen-d partout, tfehmeḍ? Alors, nettnejmaɛ-d akkit, nesɛa lufeq, nxeddem ɛla kulli ḥal tirbutin-agi. Des fois, nxeddem timecreḍt, diɣen deg leḥlal, deg lehna. Alors, akkagi, lɛibad akkit, yettusma taḥedden. D acu d lxilaf ahat i yellan ula d kečči, akka s tirmit meqqren deg ddunit? D acu yellan ahat aweǧǧeb gar zik d tura ula d kečči, d acu d amxilaf neɣ d amgarad i yellan? Neɣ ma nezmer ad nini anda i d-teggra tmeɣra i uweǧǧeb tura ɣer tsut-agi-nni tajdidt? Zik nxeddem s tyugwin, s yezgaren, s yezgaren. Alors, yiwet n teswiɛt nesɛa 82 tyugwin dagi, Allah ibarek. Mkul axxam, wa yesɛa snat tyugwin, wa yiwet, wa, tfehmeḍ, llan wiyaḍ, mkul sin ad sɛun tayuga. Alors, nettweǧǧib, wala kayen nesɛa lufeq, deg yiwen wass akk ara ffɣent tyugwin-nni. S uberraḥ. Ad nexdem ṣṣbeḥ-nni, ad nexdem akk imekli. Mkul win yesɛan tayuga ad ixdem imekli. Alma ččan medden imekli, 9:30, 10, ad indeh uberraḥ, tiyugwin akk ad ffɣent deg yiwen wass. Akkit, ass umenzu. Ass umenzu n leḥlal. Nekni lweqt-agi iɛeddan, lweqt-agi deg lexrif, wala ad ntess lexrif, ad nkerrez. Asmi tella nniya, ɛla kulli ḥal, d nniya tura, d Rebbi kulci d-iẓran, ɛla kulli ḥal. Ad nuɣal kan ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef taddart-agi, semḥ-iyi gezmeɣ-ak awal s leɛza. Nɛedda kan ɣer lǧiha akkin, nufa timɛemmert. Timɛemmert, bon, nufa-tt yeɛni tsekkeṛ, tawwurt-is tsekkeṛ. Timɛemmert zik, amek i txeddem, neɣ d acu ahat, nettat d taddart, amek i txeddem, en collaboration neɣ s lemɛawna n taddart? Nesɛa snat temɛemmrin dagi. Yiwet neqqar-as timɛemmert Uleḥḍir, yiwet timɛemmert Budawed. Alors qqaren ṭṭelba, ttasen-d akkit partout. Tfehmeḍ? Ttasen-d deg lberǧ, ttasen-d mkul mkan. Win ibɣan ad iɣer ad d-iruḥ. Tfehmeḍ? Libre, tusma, akken k-iɛǧeb. Alors timɛemmrin-nni d taddart-agi tiselḥayen. Alors nxeddem, nejmeɛ-as-d lweqt uzemmur, nejmeɛ zzit, lweqt tfellaḥt, nejmeɛ-asen, nejmeɛ tazart, lweqt tazart. Tfehmeḍ? Nettɛawan, nettɛawan timɛemmrin-agi. Ahat aṭas daɣen n lɛulama neɣ imeqqranen i d-iɛeddan sagi ɣef taddart-agi, tzemreḍ ad aɣ-d-tbedreḍ? Lukan teẓreḍ d acu i iɛeddan d lɛulama dagi deg taddart-agi, ad twehmeḍ. Même après, lɛulama uɣalen d zzuɛama. Uɣalen d nutni i d-ikumaṣin tura n Lezzayer. Grâce à dagi ɣran. Tzemreḍ ad aɣ-d-tbedreḍ akka gar-asen? Subḥan Allah, illa Si Sadeq Isqun, ad t-irḥem Rebbi, illa Si Lḥaǧ Saɛid Ubudawed, illa Si Baḥ Ubudawed, Si Muɛen Ṭṭayeb Ubudawed, wigi akk mmuten d ccuhada, mmuten d lǧunud, mmuten, tfehmeḍ? Llan deg-sen lǧunud, illa Si Ɛmer, Si Ɛmer Imecqunen, yeɣra diɣen dagi, ma ca Allah, d lɛesker i t-inɣan, aṭas, Allah ibarek. Akka, ad ten-irḥem Rebbi akkit, tettxemmimem akka kunwi ad tt-id-terrem i wakken ad tili ad tqeddec? Ma yebɣa Rebbi, ncallah. Ncallah, nettamal yeɛni, ncallah ad d-tuɣal. Ncallah, d ayen nessaram, imi ayen i d-nnan akka, nnan-t-id i teqbaylit-nneɣ. Ad tefk kan daɣen d awal n taggara ara d-tiniḍ i tsutwin-agi d-yettenkaren akka. Ma nniɣ-ak-d, ɛla kulli ḥal, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s leɛraḍa-agi i ɣ-tqeblem, tusam-d ar ɣur-neɣ, barak Llahu fikum, nefreḥ s yis-wen, cceɛb akkit n taddart yefreḥ yes-wen. Meɛna ad yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barak. Tanemmirt i kečč daɣen, ad isɣezf Rebbi di leɛmer-ik. Nessaram ad nettemyagar di teswiɛin n lxir, ncallah. Akkagini, llan-d akka yid-neɣ imɣaren n lbaraka, fkan-aɣ-d ccfawat-nsen f zik, ɣef taddart zik, yakk d tura, d amxilaf neɣ amgared i yellan. Qqimet-d yid-neɣ, leqdic dima yettkemmil dagini deg taddart n Teslent. Azul fell-awen tikkelt tis snat, dima aql-aɣ akked imezdaɣ n Teslent. Dda Beẓẓa kan daɣen ibɣa ad ɣ-d-yernu awal, ahat ɣef wid daɣen i d-iɛeddan ɣef tmeɛmert-agi-nni. Dda Beẓẓa, ahat tettuḍ yiwen ur tt-id-tebdireḍ ara. Anɛam, nniɣ-ak Iseqqun Muḥend dagi, d netta i d-iwwin tura ar dagi, i d-iwwin Ɛmiruc d amenzu ar uxxam n jeddi, ad ten-irḥem Rebbi akkit. Yerḥem Rebbi. Iɣra dagi deg tmeɛmert-agi? Ha? Iɣra dagi deg tmeɛmert? Xaṭi, yettusemma wagi d amjahed. Iba tura lsuyami, hna fell-as i t-nsers. Yestahel axaṭer d netta ikcem uqbel tura ar winat-agi, ar lmunḍama-agi, akkit, irbaɛen imeqqranen akkit. Tfehmeḍ? Am Ayt Ḥmed akkit, deg zzuɛama-nni n zik, Iseqqunen Muḥend. Après, yella Meɛdawi Busɛad diɣen. D lbumba, i t-irḥem Rebbi. Tfehmeḍ? Alors, d wigi akk i d imenza d-ixedmen tura, i d-iskecmen lmunḍama ar dagi, ar taddart Teslent. Ar uxxam Ubudawed, xaṭer axxam Ubudawed diɣen meɛruf deg zik, yexdem tura mliḥ mliḥ. Déjà acḥal n ccuhada i sɛan, acḥal ccayen lmujahidin, ccayen axxam n tura. Dda Beẓẓa, tanemmirt s waṭas ɣef ccwayat-agi n Daglak, d ayen ilhan s waṭas. Akka, yid-neɣ daɣen yiwen daɣen, akka, netta membre du comité, wagi Mass Iceqqunen Lḥasen, akka, ad k-d-iniɣ azul fell-ak. Lɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen ula d kunwi ɣer taddart-nneɣ. Nqubel-iken-id s lferḥ deg wulawen-nneɣ, ad wen-d-nini yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen i kunwi daɣen ɣef leɛraḍ-agi-nni, s lferḥ ameqqran ula nekk i d-nerza ɣer taddart-agi Teslent. Ahat kan, mi kečč membre du comité dagi n taddart-agi-nni, meslayeɣ-d kan, ahat amek i d-illa leqdic neɣ uheggi i leqdic-agi-nni. Leqdic-agi, ṣafi, nger-it-id gar wallen-nneɣ, ṣafi, ɣur-neɣ 3 snin aya. 3 snin ayagi i tɛawed lkumiti tajdiṭ, alors nufa-d tirbutin-agi, ruḥ tɣabet. Alors mi d-nekcem nekni, neqqim di ccɣel-nsent, nenna-yas ayɣer ala ur d-nettarra ara leɛwayed lejdud-nneɣ, ur ilaq ara nefk afus, d ayagi kan i nesɛa d ayla-nneɣ, akken i s-yenna akken Dda Lewnis. Alors, nekni, après, cwiya, cwiya, nuɣal nekker-d même les associations, sport et la culture. Alors, nɛedda nsellem-itt i la culture, l'association culturelle. Alors, nenna-yas ilaq ad tekkrem fell-awen tura, ad tjemɛem leḥwayeǧ akka am tigi, u kenwi ad s-tettheggim. Chaque, myal aseggas, ilaq ad s-tettheggim i ccɣel-agi, ur ilaq ara ad s-t-nserreḥ. Lḥaǧa i nezmer ad nzux s-is, d lḥaǧa i d-isemlalayen lɛibad, d lḥaǧa i yettekksen ccer deg wulawen, parce que la culture-agi nesɛa-agi tura ass-agi nekni, mačči lmeɛna-ines kan d tirbutin. Tesɛa lmeɛna aṭas. Ayɣer annect-agi? Déjà lɛibad, il suffit ad d-tawiḍ tarbut-ik ar dagi, yiwen ur yettḥewwis ara deg yittiran tarbutin-a, même d aɛdaw-ik ad d-iruḥ mmi-s ad yečč dinna, xaṭi. Tettemlil tasa d way turew akken qqaren. Tasa d way turew, ur textiri wara belli wagi d aɛdaw-iw neɣ wagi ur t-ḥemmleɣ ara, xaṭi. Tirbutin-agi, au contraire, gar warrac akked yirgazen, sexlaḍen akk lɛibad. Ad d-irfed tileqqimt dagi, taɣemǧawt dihin, taɣemǧawt dihin, taɣemǧawt dagi, sma tagi qqaren-as medden, ṭɛam u lemleḥ. Mi ara teččeḍ ṭɛam u lemleḥ ar yiwen, donc ur d-iqqim ara ukra seg unyir neɣ gar-ak d yiwen. Xaṭi tagi semlalay-d lferḥ kan. Ur tejmeɛ ara ɣef wayen nniḍen. Alors tagi d ɛadi, amek i xeddmen zik, mačči akka ur ttawin ara lɛibad tiɣemǧawin. Zik ad neffeɣ deg uxxam, ad nger tiɣemǧawin deg lǧyub-nneɣ. Ayɣer? Mačči, widak n zik-nni sɛan deg uqerray-nsen. Ad d-tawiḍ taɣemǧawt, s kan ara teččeḍ keččini, même tprotijin, même ɣef lehlak. Tura ad d-yini yiwen lɛebd, yeɛni, ad zik-nni ur ɣrin ara, mi sɛan deg uqerray-nsen. Ad d-tawiḍ taɣemǧawt deg lǧib-ik, ur tettetteḍ ara s tɣemǧawt deg wayeḍ. Même ad yili yiwen yuḍen neɣ kra neɣ kra, ur ssenṭaḍen ara lehlak. Wagi d lmeqsud-nsen. Nekni ass-agi-nni, aql-aɣ, yeɛni, nedder, nefka-d afud mliḥ, nɛawen mliḥ les jeunes-agi. Yiwen akka am nekkini, rɣiɣ ɣef les jeunes-agi, d ṣṣeḥ. Ṣafi 3 snin-agi nekk ttkafaḥeɣ uqbel, 3 snin uqbel. Deg wasmi d-luleɣ, ki qqareɣ-d i les jeunes, xedmeɣ deg l'association déjà uqbel, nexdem les théâtres, nexdem, ulac d acu ur nexdim ara. Mi tikkelt-agi, greɣ-d iman-iw le comité de village, ssawlen-iyi-d, nniɣ-as merḥba, ḍemɛen-d ar ɣur-i lxir, nniɣ-as nekki mada biya, ad t-id-leḥqeɣ i les jeunes, tura en tant que llan c'est des jeunes, nekkni ad sen-neṭṭef ifassen. Am uderɣal, xaṭer yenna yiwen lɛebd meẓẓiyen, ma ur s-teṭṭifeḍ ara afus, iban ad yeɣli ar lḥaǧa. Donc, nekkni nruḥ ad nṣubi arrac-agi, ad nezreɛ deg-sen lxir, ad nezreɛ la culture-agi-nni, llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad s-tterḥen. D ayagi i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ma kra useqsi ara. Ɛelt, d aseqsi kan, ɛelt, wayen i d-iteddun, imi nekkni, imi ilemẓiyen n wass-a, akka d tudert-nneɣ d asirem uzekka. D acu ara d leqdicat i tettheggim, ahat s lemɛawna n tdukla tadelsant Tafrara? Nekkni aql-aɣ tadukli tadelsant Tafrara, aql-aɣ nettheggi Yennayer. Daɛtik nxeddem Yennayer. Nettfiṭi-t bien daɛen Yennayer, amzun d lxir, nettawi-d igerdan. Geǧǧmen-asen, amek i s-qqaren, acekkuḥ-nsen, frizi-agi n dagini, sṭin-asen, zellun-asen i yuzaḍ. Llan ɛibad i izellun din, sursan akk-agi, daxel l'assemblée, daxel tmeɣra-nni. Llan lɛibad zellun deg yexxamen-nsen. Mi d acu nekkni nebɣa ad nessufeɣ akk igerdan, ad xedmen ccɣel-agi-nni, ad geǧǧmen acekkuḥ i llufan deg yiwen wass, win yufan. Xaṭer tameɣra ma yexdem-itt yiwen, ad tt-yexdem amek ara mɛanaden lɛibad, amek ara tjebbed lɛibad. Akka am ass-agi yecban tirbutin, tura ad nehder ɣef zik-nni. Zik d zik, tura d tura. Tura lukan i nufi, tant que sɛiɣ amɛiwen deg uxxam, sɛiɣ tameṭṭut i d-iqeddcen, i yessiriden. Lukan tedda-d yid-i i d-tawi tarbut, xir. Tɛelmeḍ, lwacul-iw wwiɣ-ten-id. Lukan i nufi, ad nawi akk tirbutin. Nettat ad d-tawi lmerqa, nekk ad d-awiɣ tarbut. Akka, i wakken ad nemɛawan, ad nerfed la culture-agi. Parce que la culture-agi ur teqqim ara kan tura ɣer wergaz. Tcudd ula ar tmeṭṭut, ula d tameṭṭut tesɛa, i tezmer ad t-id-tini, nesɛa timɣarin, nesɛa. Mais heureusement, Allah ɣaleb, nessaram. Lbaqi, leqdic i yecban wagini, leqdic i icudden ɣer wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud, d ayen yelhan s waṭas. D ṣṣeḥ, uma tameṭṭut, akken i d-yenna Dda Sliman deg wawal-is d tigejdit, fell-as i ibedd wexxam, akka gini, lameɛna ula d argaz yesɛa awal-is, u leqdic yecban wagini, d leqdic i yelhan s waṭas. Akken tanemmirt-ik, u afud igerrzen ɣer zdat, ncallah. Tanemmirt-ik i keččini, akka ihi, qqim-d yid-neɣ kan akka ur ttruḥ ara. Leqdic mazal yettkemmil dagi deg taddart n Teslent. Ad nkemmel i wakken ad wen-d-nsiweḍ tugnatin icebḥen s waṭas, yakk d inebgiwen nniḍen daɣen, u ad nawi yid-sen ameslay ɣef leqdic i d-heggan. A yemma ɛzizen a tamurt-iw, acimi werraɣ wudem-im? A yemma ɛzizen a tamurt-iw, acimi werraɣ wudem-im? Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Tura tagecrirt ulwa, tura tagecrirt ulwa, ɣef lemɣalli n warraw-im. Mazal, mazal, ɣef lemɣalli n warraw-im. Azul fell-awen, yid-neɣ akka tura yiwen daɣen umezdaɣ deg tɣiwant neɣ di taddart n Teslent. Aql-aɣ deg yiwen n uxxam n Leqbayel. Netta ad d-ifk aṭas n ttfaṣil deg uxxam-agi n Leqbayel, ahat gar qlilit neɣ gar yixxamen qlilit i d-igran dagi deg taddart-agi. Anɛam, oui. Axxam-agi-nni, bab-is, ad t-irḥem Rebbi, Harun Lḥusin, iǧǧa tamɣart-agi-nni, akken qqaren akkenni, ḥurben-tt at Teslent, weḥd-s, mi yella Rebbi yid-s. Bon, axxam-agi d axxam n Leqbayel i iseqfen s tassariwin d igisim. Win usawen neqqar-as igisim, tigi d tisariwin, wigi d ijga i ttawin yimdanen, i d-wwin yimdanen i yesɛan alma d 10 lmitrat. Taddart akkit txeddem tiwizi, bnun ixxamen-agi n Leqbayel, ttemɛawanen. Axxam-agi-nni d axxam n Leqbayel, iselleɣ s wakal, iselleɣ s leɣbar n tfunast, akken qqaren akkenni, deg izgaren, mačči d ssiman, tiɣerɣert-is diɣen kif kif. Dagi-nni i d-kkren yimdanen ur helken ara, parce que d akal, sufella d igisim naturel, d tasariwin, ukessar d adaynin i tillit n lmal, ama d amaɛiz, ama d ulli, ama d lehwayec nniḍen. Akka, taɛrict iwsawen ggaren zik-s, llan igad i yegganen, llan igad i yesrusuyun lɛic i lmal zik-sen. Tagurt-ines n lluḥ, ulac wi s-d-icfan, tɛedda lqern, tɛedda. Axxam-agi-nni, izmer lḥal iɛedda sin leqrun. Atan tenna-yawen-d 120 sna lall-is deg uxxam-agi-nni. Anɛam? Voilà, d lḥaǧa i yellan, i yettwabnan s weẓru, texmirt akken qqaren akkenni, neqqar-as akan s tebzagit, neqqar-as tixmirt, neɣ taselɣa s teqbaylit-nni taqurant. Iwsawen nɛawen-d s tasiriwin, d ijga, d igisim, d lqermud-nni n Leqbayel i yellan sufell-is. U lɛeslama n taddart n Teslent. Tanemmirt-ik s waṭas, Mass, ɛawed-iyi-d kan isem-ik. Yidir n At Gana n taddart n Teslent. Tanemmirt-ik s waṭas, ula kečči d aɛeggal daɣen n comité de village dagi n taddart. Ahat d axxam d amezruy, lukan ad d-ihḍer neɣ lukan ad d-isiwel, aṭas n lehdur, aṭas n ccfayat i yesɛa. Ɛla kulli ḥal. Anɛam, oui. Barak Allahu fikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt s waṭas, d ayen yelhan s waṭas, mi ara nẓer leqdicat neɣ tiɣawsiwin i yecban tigi-nni, mi ara nẓer daɣen ahat d rriḥa n lejdud. Qqaren akkenni, neqqar-as ayeddid neɣ tazeɛluqt, wi qqar-as tacegriṭ, ur d-ufim ara, ar tura ur ẓriɣ ara ma mazal-itt tella, tesɛa tamɣart-agi ma tesɛa ayeddid, c'est tout à fait normal, tamɣart-agi tekker-d s lmakla naturel. Tḥemmel ad tɛic naturel. Ama d lmakla-ines, ama ar tura tettett timẓin, ar tura tettett seksu n yirden, seksu n temẓin, ur tḥemmel ara ad tečč leḥwayeǧ-agi nniḍen. Tekker-d, mazal-itt, Allah ibarek, s leɛqel-is. Acḥal deg leɛmer-im a Nna Ǧamila? Tura attan d tamɣart n 90 sna, mazal s leɛqel-is, leɛqel lmeɛqul akken qqaren akkenni, ad awen-d-tehder ɣef lqern n 1800. Akka-ya, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Tanemmirt-nwen kunwi daɣen s waṭas. Tewwim-aɣ-d ɣer umkan-agi icbeḥ mačči d kra. Akka i d-nniɣ, d amezruy, lukan ad d-ihḍer neɣ lukan ad d-imeslay. Aṭas n ccfawat, aṭas n tɣawsiwin i yeffer. Lameɛna, ahat deg-s akka-agi, d ayen i d-kkren akka d imukan. I d-kkan lejdud-nneɣ, i d-kkan imezwura, i wakken ad naweḍ anda d-newweḍ ɣer dagini. Akken akken neqqar, akken qqareɣ-t-id dima, ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura d agerruj. Yewwi-d fell-aneɣ ad nesseḥbiber fell-as, i wakken ahat daɣen d lamana, ad tt-id-neǧǧ i tsutwin d-iteddun, i wakken ur tnegger ara. A yemma ɛzizen a tamurt-iw, acimi werraɣ wudem-im? A yemma ɛzizen a tamurt-iw, acimi werraɣ wudem-im? Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Asmi telliḍ d tilemẓit, usmen medden di zzin-im. Tura